Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut peqqutissavaa. Aap. Nordic Futsal Cup tallimanngorneq 2018. Aallakaatitsinissatsinni tamassi isiginnaarluarisi. Unammisut uku aallakaatilikkagut tassaapput Kalaallit Nunaat aamma Qallunaat Nunaat. Tassani oqaatigisinnaavarput siorna 2017-imi unammigamik 2-2 naligiissimapput. Ippassaq qallunaat unammineranni Norgemut qallunaat ataasiinnarmik målimik ajugaapput. Tassa 2-1. Taavalu kalaallit unamminerminni aamma ataasiinnarmik målimik ajorsarlutik. Taamaammat isumaqarpunga unammineq una pissanganartupilussuusoq arsarneq eqqarsaatigalugu. Tassa. Taava nunat taakku inissisimanerat eqqarsaatigalugu aamma pissanganartorujussuuvoq qanoq pisoqarnissaa, tassami misigissutsit assigiinngitsut aamma uani saqqummikaasussaapput aamma timimik malugineqarsinnaasussaapput. Taamaappoq. Tassa eqqaalaarsinnaavara ullumikkut kalaallit allannguutitut annerpaat inuit ataasiakkaarluni eqqaassagaanni Frederik Funk avataani anisimasutut allaqqalersimammat tassa ajoqusersimagami seeqqumigut anniarluni. Tassa taamaalilluni Patrick Frederiksen aamma Malik Juul aamma Frederik Funk avataani siasussanngorsimallutik. Tassalu taakkua pingasuusut Nordic Cup Futsal ingerlanneqarnerani uani ajoquserlutik arsarsinnaajunnaartutut inissittut. Tassa Malik Juul unamminermi siullermi aamma peqataanngilaq, seeqquminik ippigusunnini peqqutigalugu massakkullu immaqa eqqarsaatigisinnaavarput Danmarkimi unammisarnermini klubbi taanna aamma suli unammisaqattaartussaammat taanna sipaarniarlugu immaqa unammeqqinngilaq aamma. Suu. Taanna paasinarpoq. Ja. Tassa aajuku kalaallit piareersimapput aammalu qallunaat piareerput. Frederik Funk peqataassanngilaq. Aamma qallunaat arsartuisa ilaat uagut eqqartullattaaginnarparput Kevin Jørgensen aamma avataani issiasussatut allaqqasutut ippoq. Uanilu nikorfaqataanersoq aamma takusinnaanngilara, ersinngilaq. Ja. Pissanganarpoq taamatut ilumut inissisimanersoq. Takujumaarparpummi Kevin Jørgensen ilisarnarluinnaqqissaartuummat ilamininngaanniit annerulluni pigami. Ja. Tassa taanna immikkuullarequtaasa ilagivaat ilamininngaanniit anginerujuugami. Takillunilu aamma sanimut nerinnalaartuugami. Tassa takusinnaavarput uani massakkut baanimut isaaneranni ersinngitsoq. Pissanganaq. Tassa massakkut inuiattut erinarsuutit aallaqqaasiullugit atorneqassapput. Atorneqassapput. Kalaallit siulliullugit. Taamaalilluta Kalaallit Nunaata inuiattut erinarsuuterput naammassivarput ilisarnarpoq aamma isiginnaartoqarluartoq. Taamaalilluta aamma qallunaat inuiattut erinarsuutaat naammassivarput. Assut nuannerpoq takusinnaallugu kalaallinik isiginnaariartoqarlualaarsimasoq. Tassa amerlasoorujussuupput. Inuit pingasut kalaallit arsartui ajoquserlutik massakkut peqataasinnaanngillat. Tassa taakkuupput futsal aallartinneraninngaanniit peqataajuaannartut. Ja. Inuit nunani allani unammisartuni inissisimallutik pingaarutilimmi inissisimasuupput. Ja. Taakkua qanoq illit isumaqarfigaagit anisimanissaat aammali inuusuttuaqqat marluk taakkua isersimasussanngortut aamma pissanganarlutik. Suu, aamma maluginiarpara una Julius Motzfeldt anisimaannarnikuulluni massakkut arsarsinnaanngartinneqarpoq, tassa Frederik annernerata kingorna. Tassa taakkua misilittagaqarluartut futsalimi, ima Frederik Funkikkut Malik Juulilu aammalu Patrick Frederiksen aamma arsaaffiup avataani ilisimaneqarput taakkua maligassiuisutut qaffasissumi inissisimasut. Tassa aamma kisianni aappaatigut tassami taamatut oqarnianngikkaluarlunga kisianni ajunngitsunngortinneqarsinnaavoq Frederikkut Malik Juulillu taamatut arsarsinnaajunnaarnerat aamma allanik nukinnik pilersitsimmat ukua Juuliukkut arsarnikuunngitsut aamma massakkut arsartissinnaanngortinneqarnerat aamma taanna ajunngilaq. Aap. Aamma eqqartulaarnikuuarput ulluni siuliini ukua akisussaaffimmi paarsisussanerusutut inissisimagaluarlutik tigusivallaarnikuunngitsut. Aamma taamaalilluta immaqa ukua inuusunnerumaat massakkut isersimatinneqarlutik takuterigaat aamma ullumikkut takoqqissanerigut pissanganarpoq. Taamaappoq. Unamminerit siulliit marluk, tassani René Eriksen Petersen toqqarneqaqattaarpoq arsartut akornanninngaanniit. Ippassarlu unamminerminngaanniit tassa Malik Hamari toqqarneqarsimalluni. Ja. Målmandi. Suu. Tassa Patrick Frederiksen, Frederiksunngitsoq. Aap. Aamma Julius Motzfeldt, aamma IT-79-imi klubbeqarpoq. Ja. Aamma arsallaqqittuuvoq. Suu. Piumassuseqarluni. Ja. Niklas Thorleifsenimut assingungajattut taaneqarsinnaalluni. Suu, ilaana. Tassa taakkua arsartariaasaat imatut nikingarujussuanngillat. Ullumikkut aamma Frederik paarlallugu, Frederik anføreriusaraluarami, ullumikkut John Ludvig Broberg anføreriusussanngortinneqarsimavoq, aamma taanna John Ludvig misilittagaqarluartuugami tassa taamatut inissinneqarsimavoq. Tassa Aallartittartut kalaallit arsartui taakku aallartipput, tassa John Ludvig Broberg, Niklas Thorleifsen, Ari Hermann, taavalu Frederik Funk taarserlugu aallartippoq Carsten Møller Andersen. Ja. Målimiittorlu Malik Hamari taanna målimiiginnarluni. Suu. Aammalu qallunaat periarfissarsilluinnaqqissaaraluarput isertitsinissaminnik kisiannili målmandip Maliup assersorluarlunga arsaq anisimmagu massakkut kalaallit arsamik ingerlatsiniassapput. Carsten Møller Andersen. Arsamik iluatsiffissaarukkaluarluni massakkut indsparkertussanngorput kalaallit. Tassa kalaallit sissuilaartussaassavaat taanna siumut aqeraaginnarlutillu miloriutiinnartarnera. Uha, kalaallit periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Niklas Thorleifsen måleriaraami målmandip niuminik asserlugu annaammagu massakkut kalaallit indsparkissapput. Tassa kalaallit ullumikkut unammineq kingulleq ingerlappaat, taamaammat pingaaruteqarsinnaavoq naammassisaqarluarniarunik naligiinneq imaluunniit ajugaani, soorunami ajugaanissaq taanna sukataarutigerusullugu oqaatigineqarpoq. Kisiannili taktik ilagissagaat tunuarsimaarnerulaarnissaq. Pissanganarpoq qanoq qallunaat qisuariassanersut. Kevin Jørgensen avataani issiasunut isiginnaartunut akornanniittussaammat. Ja. Taannami unammineq ilaanni sunniuteqartoq isiginnaarparput. Aamma Suu. Apeqqusernerat kingorna isermat assut malunnartumik qallunaat arsarnerani sunniuteqaqataavoq målinik pingasunik sunniuteqarami. Suu. Tassa ukua Nordic Futsalertoqarnerani annerusumik maluginiarpagut Finlandermiut imminnut suleqatigiillaqqinnerlutik inuit ataasiakkaarlugit pinnagit tassa taanna nukittoqqutigigaat. Aamma kisianni ukua qallunaat inummik ataatsimik aallaaveqarneruppasillutik taanna nukittoqqutigigaat malunnarpoq. Taanna niingasoq eqqorneqallattaaginnavippoq ajoraluartumik. Suu. Kalaallit periarfissarsiorput, Nukannguaq Zeeb isersimavoq. Ari Hermann, John Louis Broberg. Oh, straffe. Nukannguaq Zeeb atorneqarfissaminut atorneqarluni. Suu. Taamaalilluni straffemik pilersitsivoq. Tassa Nukannguaq nakuugami. Una aamma takusinnaavarput qallunaat mikinerusoq. Taamaalilluni aamma paarineqarluarami Nukannguaq uppikkami straffinngortinneqarpoq. Takusinnaasaq malillugu John Louis Broberg aqitsisussanngortinneqarsimavoq ima straffimut. John Louis Broberg. Qaa målerlugu. 18 minut sinnerlugit suli aatsaat aallartippugut. Qaa. Aammalu målmandi eqqortumik nikinnini tunngavigalugu annaappaa. John Louis Broberg periarfissarujussuaq taamaalillugu iluatsinngilaa kisianni aatsaat aallartippugut. Suu, aamma periarfissaqarpoq suli. Massakkut aamma takusinnaavarput Rene Eriksen Petersen isersimavoq. Amos Rosbach. Nukannguaq Zeebilu. Ja. Qallunaat periarfissarsiorput. Yes. Pissanganarmi oqalunngitsuuisorpugut. Kisianni tassa malunnartumik kalaallit massakkut Tackliiniarnertik tunuarsumaarfiginerugaat. Suu. Utaqqimaarnerullugu. Suu. Pillutik. Tassa unammineri siuliini sissuerpallaanngitsoorlutik ima ukua frisparkiliaat amerlavallaarnikuugamik. Taamaalillutik aamma strafferfigitittarnikuullutik, tallimanngupallattaramikkit frisparkiliatik. Aatsaannguaq Amos Rosbach isersimasorisara aatsaat iserpoq. Inga ungasinnermiittoruna. Soorlumi Bastian Rosingiusinnaasoq. Suu, taamatut soorlumi taamatut isikkoqartoq. Ja. Tassa taamaalilluni inuusuttuaqqat marluk isersimagaluarput. Suu. Tassa taamatut akisussaaffimmi tunineqartarnerat imatut killilersugaavallaanngitsumik tassa ajunngivissut isigivara. Søren Kreutzmann iluatsitsinngilluinnaqqissaaraluarpoq, torrallaallugu akeqqanik lorperlugu målmandi kisernguuttariaannanngoraluarpaa. Iluatsinngilaarluguli. Suu. Kalaallit suli arsaq paarivaat. Amos Rosbach. Nick Reimer. Qallunaat attorsimammassuk kalaallit indsparkissapput. Tassa nalunngilara ukua kalaallit indsparkikujuit ukua dødboldinik taaneqartartut piareersarluarfiginikuugaat. Aamma John Lund attavigilaarnikuunerani taamatut oqarnikuuvoq. Assut samminikuullugit ukua indsparkit. Uha. Periarfissagaluaq. Massakkut qallunaat målkastissapput. Tassa ippassaq unamminermi takuarput Søren Kreutzmann assut arsarluartoq aamma. Suu. Neriussaavat aamma ullumikkut taanna nassataralugu ingerlajumaartoq, sunniuteqarpoq pitsaasumilussuarmik. Suu, ilaana. Arsarneranik taamaammat ullumikkut aamma taamatut takutitsisinnaaguni aammalu kivitseqateqarluni taamaalillutik. Aamma qallunaat isertitsipput ajoraluartumik ippassarli eqqartugarput taanna Malik Hermai assut innakapallattarnera. Suu. Nikuipallanngitsoortarnera assut. Ippassaq aamma målinik marlunnik. Ippassaani. Ippassaani. Ippassaq. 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 Kinguneqarpoq massakkullu aamma taamatut isikkoqarluni. 4 minutsit ingerlareerput, qallunaat ataasereerput. Kisianni kalaallit assut aallartilluarput. Suu. Aallartilluaraluarput, arsaq tigummillattaaginnarlugu pigamikku taamaammat. Nikalluatik piniinnaarunik periarfissaqarluarput kalaallit aamma. Aamma tassa una straffertariaaseq qaninnerminngaanniit straffinnannikuugaluarput, aamma periarfissangaatsiarsimagaluarpoq taanna, aamma annaatsinnikuugami assut uggornarpoq. Ukua periarfissannguani annikikkaluartunik immaqalu aamma annertuunik atorluaanissaq taanna aamma ilikkarneqartariaqarnera ersarippoq. Ei, ajunngivissumik. Ari Hermann. Tunuatungaani tunineqarami iluatsinngitsoorpaat massakkut. Auha. Naamik. Soorlu Niklas Thorleifsen tacklerneqarluni frisparkimik piumagaluarpoq kisianni iluatsinngitsoorpaa massakkut Niklas Thorleifsen, Markus Jensen, Carsten Møller Andersen, Ari Hermann isersimapput. Ja. Tassa. Unammineq aallartinneraninngaanniit kalaallit aamma måleriallattaapput. Taanna ingerlatiinnarsinnaagunikku periarfissaq arlaat iluatsikkumaarpoq. Tassa uani unammiuarnermi malunnarpoq kalaallit assut amigaatigigaat una tunuatungaani suliniartarneq. Taamaalillutik aamma målinik arlalissuarnik isertitsivigineqareernikuullutik. Isiginnittariaatsinni imaakkaluarami tunua siulliuteriarlugu aatsaat siumut imaattoq suliniarsinnaasariaqartugut. Tassami Moolerfigitiinnartarutta aamma moolertaraluarutta moolerfigitittuaannartussaagatta. Massakkut kalaallit indspark, René Eriksen Petersen, Niklas Thorleifsenimut, John Løve Broberg, Markus Jensen. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaa kisiannili qallunaap anisimmagu massakkut kalaallit indsparkissapput talerpiata tungaatigut. Eqqarsaatigiinnaanerparput Malik Hammerip tuiminik ippigisaqartarnera peqqutigalugu taamatut nikuipallattanginnera peqqutaasinnaanersoq. Naamik taannaasinnaanera ilimananngikkaluarpoq kisianni aamma maqaasilaarpara una, landsholdini angalasarnitsinni målmandstrænereqartarnera, immikkut. Taanna immikkut målmandstrænerimik nassataqartarnikuunera kalaallit pisarnikuugaluarami. Tassa Kennethimik atilik qallunaaq pikkorissorsuaq ima peqataasarnikuugaluarami massakkut peqataasoqartarninnera immaqa tamakkuninnga kinguneqarsinnaanera malugivarput. Tassa Kalaallit Nunaanni amigaatigilluinnaqqissaakkatta ilaat tassa immikkut målmandit sungiusaasutut pikkorissarnikumik amigaateqaratta. Suu. Tassa taakku Kenneth nalunngilara Grønlandsbankimi sulisuusimasoq. Ja. Aammalu Qallunaat Nunaannut uternikuusoq. Aap. Taamaammat taanna amigaatigineqarnera malunnarsinnaavoq. Assut Nuummiinnermini B-67-imi sungiusaasuusarput. Suu. Kisianni aamma takusarpara målmand allat aamma sungiusartarai. Suu. Assut. Tassa siuarsaarusussatsimik nassarlutik taamatut tikittartut ajunngivissumik angusaqartaraluarput. Taava kisianni aamma ukua aallaqqittarnera ila eqqarsaatigigaanni aamma taartissaqarniarnerat ajornakusuulaartarluni. Tassa nalunngilara ukua Lauge Svanekkut sammingaatsiarnikuugai. Tassami aamma Lauge nunanut allanut unammisartunik ingerlangaatsialaarnikuugami. Uu. Isumaqarpungalu aamma Malik Hamari Kennethiminngaanniit sammineqartarnikuusimanini maqaasilaarsimassagaa. René Eriksen Petersen appakaanniarsarigaluarluni akeqqat aporfigigamiuk qallunaat anisikkamikku taamaalillutik kalaallit saamiata tungaatigut indsparkissapput. Arsaanneq eqqissikannertut isikkoqaraluarpoq. Uu, ja. Kisianni maluginiassavarput frisparkit suli. Annerusumik frisparkiliortoqanngilaq. Ja. Tassa illit Lars Jørgen attaviginerani paasigaluarpat kalaallit tunuatungaa matoqqanerullugu ima piniaraluartut taamaakkaluartoq aamma kisianni massakkut kinguaqqapput, tunuani kukkusoqarnera aammalu piffik eqqortoq asseqqaneqannginnera peqqutaalluni massakkut kinguareernikuuvoq. Tassa 1-0-imik kinguaqqavugut kisianni suli 13 minutsingajaat immikkoortoq siulleq ingerlasussaavoq. Taamaammat piffissaqarluarpugut 1-0-ilu futsalimi suunngitsutut taaneqarsinnaavoq tassa ataaseraapallakkukkaanni. Uu. Anguneqapallassinnaallutik. Periarfissaatillugu tunniutinngitsoortarnera aamma ilaanni eqqarsaatigineqartariaqarunaraluarpoq. Suu. Ukua matulivinnerini aatsaat tunniunniarsarisarneri taakkua takussaalaarput aamma. Tassa periarfissaanerani ammalluarnerini tunniutipallaannartarunik. Jone Danmarkimut. Qallunaat hjørnissapput. Tassa uani dommeriugatta Bjørn Tore Tveit Norgeminngaanniit taavalu Kirill Finlandiminngaanniit. Tassa ukua sakkukinaaralluni tunniussisarnerit aammalu tuneriagaq uniulaarlugu tunisarnera taakkua assut piffissami tigusisarput aammalu. Nukinnik qularnanngitsumik aamma tigusisarsimassallutik. Kalaallit arsaq tigoqqippaat Amos Rosbach. Julius Motzfeldt. Siumut iluatsikkaluarpoq kisiannili arsaq anivoq qallunaat målkast. Qallunaat tunioraannerminni iluatsinngitsuulaaramik arsaq animmat. Massakkut saamiutungaatigut kalaallit indfakissapput. Tassa soorluuna ukua utaqqimaalaaginnarlugit qallunaat aamma taakku siumut aqeraaginnarneri unitsittuunik. Soorlu massakkut qallunaat sananiarsarinerat sukkasoorujussuarmik ingerlanngilaq. Kingaapajaartorsuarmik sananiarsarisarput. Taamatut kalaallit utaqqimaalaaginnarlutik tunuatungaanut matoqqaannarunikku aamma qularnanngilaq. Aamma Amos Rosbach kukkullatsiarnerinnaanik arsaq siumut aallaruteriarlugu qallunaat marloriarlutik isertitsipput aappassaani målerput nummer 12 isertitsisoralugu massakkut. Tassa ukua kalaallit qallunaat sananiarsarineranni kalaallit siuallalaalaarmata tassa ingerlaannaq qaangertipput. Tassa taamatut siuallannaveersaalaarlutik immaqa pisuugunik tunuaq matoqqaniarsariinnarlugu. Ari Hermann. Ari Hermann periarfissarsigaluarpoq måleriarnermini målmandip assermagu. Massakkut arsaq animmat qallunaat talerpiatumininngaanniit indspark. Tassa kalaallit malunnartumik tunuarsimaarnerugaluarpoq kisianni Amosip immaqa isikkanik kukkullugu inisseqqanerani. Aallarsariataariarluni qallunaat taanna talerpiatumininngaanniit målernera ungasiaraluarpoq. Immaqa arlaatigut Maliup angumerisinnaassagaluaraa kisianni sakkortukasimmik isimmitaammat tassa iserpoq. Aamma una futsali arsakasik sukkasoorujussuusarami aamma målmandiulluni ajornarnerusarpoq ungasianinngaanniit taamatut sukkasuumik måleriarfigineqaraanni. Tassami apuissornagu målmandi måleriaraanni chance angineroqpasittarami. Tassami torrallaavillugu isertikkamiuk. Tassa indspark. Kalaallit Nunaannut. Oh! Kujaarsuarminngaanniit måleriarami. Målerpoq. Kalaallit ataasiarput. Minutsit 11 ingerlareersullu. Qaa, Ari aallartinniarit. Dommerit. Qanoruna. Nummer 11. Kalaallit aamma. Ja. Tassa una amigaatigilaarnikuusarpoq piumassuseq aammalu immaqa piumassuseqartorujussuugaluarlutik kisianni takutitsiniarnerat kingaalaarnikuugami. Aallartinnerlu ajulerlutik. Taava neriuppunga uani Ari målernermi kingorna. Taamatut qiimmallaatigalugu. Qiimmallaatigalugu aallarteqqissasoq. Ari Hermann. Soorlumi Ari Hermann ingerlatsinerata nalaani ilaaninngaanniit ikiorneqarpallaanngitsoq. Suu. Nikinngitsooramik ilai soorlu aajuna aamma takuarput. Aap. Aallariarfissagaluaq uninngaannartoorfigalugu tunisassaarutsittooramiuk. Suu, kisianni René Olsenip tusagavara landstræneriusoq, Ari taamatut sivisulaartumik paarimmagu oqarfigerpalukkaa sukkanerusumik periarfissarsiulaaqqullugu, uu, Nukannguaq Zeeb. Uu, tassa ajunngivissamik Nukannguaq ullumikkut eqeersimaarnera aamma malunnarpoq, aamma straffiliortitsereernikuuvoq, aammalu massakkut arsaq annaasaqattaarpallaarnagu tigullattaagaa malunnarpoq. Tassa eqqorlualaaqattaarsinnaavoq Nikku. Ja. Taamaalilluni aamma periarfissat angisuut pissarsiarisinnaavagut. Tassa inuusuttuarartagut marluk isersimapput, Nukannguaq Zeeb aamma John Louis isersimalluni. Inuusuttuarartagut. Inuusuttuaqqat ukua, René. Nå. Eriksen Petersen aamma Bastian Rosing. Aap, ila, ja. Lars Peter, ja. Broberg. Aamma qallunaat imminnut iluminni imminut uparuallattaasut takusinnaavugut. Suu. Tassa aamma qallunaat soorunami minneruniaratik kalaallinut ajugaarusussuseqarsimassapput. Suu, ilaana. Aamma nalunngilluarpugut qanoq ittuusoq. Tassa takorloorsinnaavara aamma ullumikkut René Eriksen Petersen målersinnaassasoq. Tassami sukakkiartuinnarsimassaaq aamma qiimmallaatigisarai tamakkua maluginikuuara. Aamma imminut upperinerulernissamik imminut ammaassereerpoq. Tassa aatsaat aamma appakaanniarsarinerminni akeqqat pingasut akulloqqunnialerpai aamma tassani oqaluttuarpoq imminut upperisinnaasoq. Suu. Upperisoq aammalu piumassuseqartoq. Suu. Taamaammat iluatsinngikkaluarpata taanna aporfiginagu suli misilittaajuarnissaa neriuutiginaqaaq. Suu. Kalaallit sassarternerulaarlutik presseriamik taamaalillutik qallunaat arsaq iluatsinngitsoorpaat kalaallillu. Nukannguaq, Nukannguaq. Aajuna tunissavaa periarfissaq. Suu. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaa kisianni tassa Nukannguup siuarsimalluni inissisimasarnera iluatseqattaarpoq. Suu, tassa malunnartumik qulaatigut tuninagu naqqatigut tunisaramikku. Tassa taanna maqaasinikuusara oqaatigillattaarnikuullugulu, naqqatigut tuniinnartarunik pitsaanerusoq. Suliassaq annertusarnermut qulaatigut tunniukkaangamikku. Tassa sakiammeqqaarlugu, arsaq tatsinniaqqaarlugu, aatsaat suliarisaramikku. Tassa isumaqaraluarpugut uani frisparkiusussaaqqasikkaluartoq. David Janussen aamma taama isumaqarluinnarpoq. Maluginiakkanni Keril Siggajanerusaraluarpoq aamma iluatsingajalluinnaqqissaarpaa qallunaat kisiannili sapanginneratigut arsaq anivoq. Tassa Kiril siggajanerusaraluarpoq Daavi Nissenikkut sanilliullugu. Aap. Uha. Tassa kingusinaallatti. Aamma anføreriata frispark angisuut aappassaa. Taanna sungaartumik naleqarsinnaagaluarpoq. Målip tungaanut aallarnissaanut periarfissaq. Ja. Ammagaluarami taamaattoq frispark kalaallit qanormita. Aallaqqaataani. Yes. Uha. Angullu. Aamma iluatsinngitsoolaarlugu illuatungaanut Markus Jensen piareersimagaluartoq. Uu, sianigalugu. Frispark assersuinermini, frispark qanikkamiuk Søren Kreutzmann. Taamaattoq ajoquteqarsimanngimmat siggaatigineqanngilaq John Louis Broberg. Oi, torrallavillugu. Assut Markus Jensen tunigaluarpoq. Naamik. Nick Reimer. Nick Reimer. Aap. Yes. Nujalerisuit assigissimagamik. Assigiitsileraluarpakka. Paarlaakkaluarpakka. Tassa massakkut kalaallit arsartut isersimasut assut pikkorissuupput. Suu. Aamma malunnarpoq taakkua isersimasarneranni akeraasut ulorianartorsiortinneqarnerusartut maluginiarpara. Tassa massakkut Julius Motzfeldt isertinneqarpoq nummer 8. Reimer ungasialaami misiliigaluarpoq. Malik Hermari. Sassarterpallaarani tassa taamatut målini assillualaavippoq. Ilaannikkut isumaqarpunga Malik anillaattoqartillugu sassartiaarpallaalaartartoq. Taamaalilluni aamma qaangertinnissani periarfissinnerusarlugu. Kalaallit presserilluarput, qallunaat målmandimut tunniussinnaanngilaat, taamaammat Qeqqani. Ola. Uu, periarfissarujussuaq Julius Motzfeldtip, kisiannili målit qulaallugit. Kisianni tassa kalaallit piumassuseqaqaat assut. Suu. Taamaammat taamatut ingerlaannariarunik angusinnaavaa qallunaat marloraarnikut. 3 minut 10 sekundit paja kisermoorpoq immikkoortoq siulliup naammassineqarnissaanut, tassa kalaallit qallunaallu taakkunani måli nikingassutaasa ataasiinnaavoq, qallunaat marloraaqqallutik, kalaallit ataaseraaqqallutik. Maluginiassavarput kalaallit suli frisparkiliunngillat. Yes. Piffissaq taamatut ingerlareeraluartoq tassa. Suu. Unamminerni siullerni taamatut ingerlatitsisarsimasuuppata ingammik Norgemut. Suu. Marlunnik målinik straffinik pissarsinikuugamik norskit taamaammat aamma pisariaqanngitsumik. Suu. Tuneriaraluarpaa. Uha, Malik Hermari. Hermari sassartingaatsiaraluarpoq. Suu, kisianni qujanartumik ima asserlualaavippaa måleriaraluarmat. Tassa qularnanngitsumik kalaallit arsartui qallunaat ajugaarusulluinnaqqissaaraluarput kisianni nersorneqartariaqarput iluamik suli frisparkiliunngillat. Ja. Imaluunniit frisparkiliunngillat suli. Ja. Tassa taanna ilinniarfigisariaqassavara arsarneq una immikkoortoq siulleq. Suu. Frispark. Qanoq pingaaruteqartiginersut. Uu, iluatsingajalluinnaqqissaarpaa taakku marluullutik tunivaannertik kisiannili René Eriksen Petersenip iluatsinngitsulaaramiuk qallunaat målkasterput. Taqqillugu. Qallunaat periarfissarsiorput. Arsalerillaqqeqaat tassa. Tassa Bastian Rosing uteriittuugami uani takutippaa tassa qallunaat timaa attorlugu assersaaramiuk naammagittaalliortileraluarpaa. Aap. Kalaallit målkasteriarlutik ingerlatsinialissapput. Aajukualu tunuani aallartipput Bastian Rosing aamma René Eriksen Petersen. Ja. Assut tatigineqarnertik tigulluarsimassavaat. Suu. Taakku inuusuttuaqqat marluk assut akisussaaffimmi tiguserusupput aamma tunineqarluarput. Suu, assut taanna kusanarpoq. Taakkua qulaatigut tunniuttarneri iluatsippallaarneqartut. Ja. Ikilisarsinnaagunikkit taava iluatsit amerlanerulissagaluarput. Minutsit ataallugu immikkoortoq siulleq suli amigaatigaarput. Arsaanneq assut siumut utimullu ingerlaarpoq. Suu. Kalaallit tiguunikku sivitsunngitsoq qallunaat tigummilissavaat. Tassa ajugaarusussusermik tassani immaqa oqaluttuartuuvoq. Uha, qallunaat målmandiata arsaq isimmikkaa aqqutaani. Fangutinneqalaaleraluarpoq målillu uniulaarlugit. Qallunaat hjørnissapput. 3 mod 2. Sukkasuumik. 3 mod 2. Carsten Møller Andersen. Niklas Thorleifsenip målip tungaanut isimmikkamiuk hjørnertussaatut nappaagaluarpoq kisianni dommerip takusimanngimmagu qallunaat målkasteriarlutik. 30 sekundit. Tassa assut ukua pivot atortagaat. Ja. Kalaallit frisparkinik taakku qaninniarunaramik. Suu. Neriussaaq immikkoortup aappaani unamminerup naajartornerani taamatut ingerlaannarsinnaaguni frisparkilioratik. Joo. Assut. Uanga immaqa aatsaat takussavara immikkoortumi ataatsimi frisparkiliunngitsut. Suu, tassa taamaappoq. Frisparkilioqattaapallattaraluarami kalaallit. Aamma massakkut isumaqatigiissutigisimarpasippaat taanna sissuerniarlugu. Aamma ajunngivissumik suliarivaat. 3 mod 2. Søren Kreutzmann assut sukkavoq. Suu. Arsaq annaariarlugu aamma angupallariarlugu ajoqusersornerani taamaalillugu måleriarnissaanut periarfissaq matuaa. Suu. Assut taanna iluarpoq, uteriittarnersuaq taassuma Zulup. Aamma aatsaat takunngilarput uani unammisaqattaarnermi Zulu taamatut sukataarluni. Takusinnaavarput qallunaat sungiusaasuat dommerit ingerlaannarluni ornikkaat, tassa naammagittaalliutissaqarsimagami taamaaliorpoq. Ja. Immaqa ilimasuutigisimagaluaraa suli siuarsimanerunissartik. Kisianni taamaanngilaq. Ja. Kalaallit suli iluamik periarfissaqarluarput. Suu. Massakkut immikkoortoq siulleq taamaalilluta naammasseriarlugu immikkoortup aappaa aallartileriarpat uteqqikkumaarpugut. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.